Saya punya cerita di awal tahun baru nih. Oke. Agak sedikit berbeza juga nih. Memang Dari tadi. Yang tadi berbeza sangat. Ah. Saya baru kamu, gila first time saya dengar ni. Okay, yang kedua ni macam mana? Ini lebih kepada diri saya lah. Oke. Lebih kepada diri saya. Jadi di awal-awal tahun baru, minggu pertama tuh lah, Oke. saya pergi. Tidak sudah barang-barang di rumah nih, makanan di rumah. Saya Itu first 1 hari bulan 1? dalam minggu itu. Oh, dalam minggu Saya lupa hari bila. Oke. Tidak sudah makanan di rumah, jadi kita pergi beli makanan lah di grocer gitu, di kedai. So saya pergi coba beli makanan, coba. Okay. Kenapa sih cakap coba? Ada dia punya cerita. Oke. Sudah ambil semua makanan kan, oke beli ini sayur ini, beli semua. Mau bayar, masa bayar, saya guna Wave. Oh, Saya tidak ada cash. Oke. Guna Wave, macam dia tidak dapat bayar lah. Oke, coba try lagi. Tidak dapat bayar. Jadi dia bilang, mau guna PIN Oke, saya guna PIN, kasih cucuk PIN kan. PIN. Tidak ada duit kapan? Oke. Itu yang saya takut. Oke. Tidak ada duit ini. Tidak dapat juga bro. Kenapa masalah kad sini? Terus tiba-tiba saya perasan di saya punya kad tuh, kad bank debit card saya tuh. Oke. Expired date dia tahun lepas. Oh iya. Oh. Bulan 12 tahun 2023. Oh. Expired date dia. Saya mau Bagus, cek pun dekat juga. Tapi tidak ada mau dompet. Oke. So, expired. Allah. Oke, tenang. Oh, kau di depan kaunter ni. Depan Cik, betul? Ya. Jadi macam mana ya, Cik? So, ada orang baris di belakang. Ada beberapa. Wih, sakit tu. So, bagaimana? Banyak ke barang kau tu? Banyak. Wih. Oke, tapi puji Tuhan, Oke. ada istri saya. Oh. Nah, dia bayar lah guna duitnya dulu. Oh. Jadi tidak terlalu ketara lah, malu. Oh, oke. Tapi saya agak tidak juga panik, tapi macam mana nih? Pertama kali kan terjadi macam gitu. So saya pergi bank lah. Pergi bank untuk kira renew kan. Itu kan. So saya pergi bank. Sampai di bank beratur, giliran saya. Cek, minta IC. Oke, sebagai IC saya. Bagi IC saya, kan ada tempat cucuk IC itu. Dia cucuk IC saya. Dia dapat. Terus dia cabut lagi, dia cucuk lagi. Dia dapat. Udah tarasin you. Udah terasing. Dia buka, dia ambil pemadam. Dia kasih itu apa itu? Oh, chip. Chip tuh. Dia kasih padam itu chip, dia try lagi. Dia dapat. Oke. Jadi dia bilang saya punya IC mungkin perlu di renew. Expired juga. Itu chip dia problem. Chip problem. Chip punya problem. Oke. Chip. Jadi saya bilang, jadi macam mana nih? Saya perlu. Jadi dia bilang, kamu perlu pergi JPN untuk ganti IC baru. Guys. Come bank. Tak dapat. IC pun tak dapat. Apa lagi? Okey, terus. Jangan cakap lepas ni kau ada yang fail lagi. Jadi masalah dia, saya tidak ada duit. Cash in hand, tidak ada. Oke. Nah, hari itu istri saya kerja. Jadi cuma saya satu orang pergi bank. Jadi saya cakap, kalau pergi JPN. JPN di mana? Dekat sini? Saya pergi di dekat-dekat lah. Area kita juga. Area kita ni lah, oke. So, tapi saya perlukan cash. Saya perlukan cash. Dia bilang kalau keluarkan cash, pergi di counter. Apa itu? Manual. Keluarkan manual. So, saya pergi counter. Ini tunggu, beratur, baru dapat di counter tuh. Sampai di counter, ada seorang kakak nih. Kak nak keluarkan duit. Dan dia bilang, minta IC. Oke, saya tahu sudah apa jawaban dia. Dia sudah coba-coba atau saya tahu tuh. Oke, IC saya memang tidak dapat baca.
Sebab perlukan IC itu juga untuk saya keluarkan saya punya duit secara manual. Jadi dia cakap, kamu ada additional document kah begitu, macam pasport kah, license kah, ataupun apa itu yang pas pekerja tuh, tag tuh bang. Oke. Saya cuma ada bawa tuh. Oke, saya bawa sebagai ini kak. Nah masalah dia, saya punya pas pekerja tuh tidak ada gambar. Dia betul-betul begini bang. Dia macam ni aja. Dia perlu yang ada gambar tuh, gambar pekerja tuh. Kau ada kan? Ada. Nah, kau punya ada. Dia mau nih. Yang tengok, dia punya ada guys. Nampak saya bekerja di sini. Saya punya kosong guys. Kalau jadi macam ni dia boleh? Boleh. Itu kan macam support begitu pak. Jadi kira kalau ada masalah, mungkin dorang tinggal call company lah. Saya tak tahu macam mana cara dia. Ya. Jadi kira macam tu. Jadi berkuasa juga lah benda ni. Okey. Jadi dalam hati saya kan ini confirm saya tidak kasih keluar duit ni. Karena saya tidak ada dokumen macam selain daripada IC saya itu. Saya berdoa dalam hati saya. Tuhan tolong, saya perlukan ke JPN, saya perlu duit. Ada mungkin. Terus saya tahu perlukan duit juga tu nanti. Saya bersyukur sebab saya nampak itu kakak betul-betul dia berusaha untuk tolong. Dia tanya kawan dia lah, dan yang lain. Terus last dia print saya punya IC. Terus ada saya perlu sign begitulah. Ada dokumen begitu. Ada yang dia print juga daripada saya punya dokumen sistem saya. Saya tanda tangan begitu. Dan puji Tuhan akhirnya saya boleh kasih keluar itu duit. Cash. Boleh ya? Boleh. Ada cara lain lah. Syukur. Next, saya pergi mana? Saya pergi JPN. Hari itu juga. Hari yang sama. Saya pergi JPN. Nah, di JPN waktu itu masa rehat. Jadi tinggal berapa? 30 menit begitu? 40 menit. Panjang barisan, bro. Dari sangat panjang barisan. So saya berdirilah. So 40 menit begitu atau lebih. Saya tunggu berdiri begitu. Nah, jam berapa? Saya lupa sudah jam berapa. Tapi dorang tidak buka awal lah. Mereka tidak buka tepat masa. Ya. Tolonglah kerajaan, jangan betul. Tidak tepat masa yang selepas macam lunch break mereka sampai jam ini. Terus dorang buka, tidak. Ada mungkin tunggu 5 menit, 10 menit lagi baru dorang buka. Ya. So naik ke atas, beratur lagi untuk dapatkan macam nomor saya lah. Yang 40 minit tu untuk dapatkan nombor? Bukan, 40 minit tu untuk tunggu dorang buka. Sambil sambil apa itu barisan orang berbaris itu sudah panjang, sangat panjang. Dan ini berbaris bukan dalam bangunan di luar bangunan tuh. Di tengah-tengah panas begitu. Sunburn. Tapi yalah, demi sebenarnya. Yes. Demi menyelamatkan warisan. Sesangyo. Nah, pendekkan cerita. Sampai ke giliran saya. Dan dengan abang tuh dia sudah cek semuanya, ternyata dia bilang saya perlu bayar 20 ringgit begitu. 20 ringgit. Betul-betul cepat proses dia juga. Saya duduk cerita-cerita, cakap-cakap, dia explain, kemudian ambil gambar. Senyum. Padahal yang tidak ready sangat lah. Tengok ya. Tapi saya tengok gambar, oke juga. Yang gambar kekinian. Yang gambar saya yang sebelum ini, yang tahun lama-lama punya. Yang saya berumur 18 tahun, 19 tahun begitu. Luar biasa. Zaman kurus tapi belum kering. Kurus saja. Ambil gambar. Perlu bayar. Kan saya sudah ada cash tuh dari bank. Saya bayarlah. Sorry bang, perlu bayar guna Wave. Tujuan saya datang sini supaya saya ada IC baru, supaya saya dapat renew card bank saya. Nah sekarang pula dia bilang, saya harus bayar guna debit, guna card. Bang, saya tidak ada
saya tidak ada debit card. Itulah tujuan saya datang sini bang, untuk renew saya punya card bank juga saya bilang. Saya perlukan IC baru lah macam tu. And then abang tu bilang, kalau macam tu, cobalah tanya orang lain, siapa-siapa yang boleh tolong kamu bayar, dia bilang. Sakitnya. Dia tidak mau tolong pula. Oke, saya coba bertenang, karena agak trauma juga lah, bukan trauma, tapi saya macam coba cermin diri sendiri kalau itu terjadi dengan saya. Karena sebelum saya ada seorang uncle, dia pun macam saya juga, dia tidak ada debit card tuh. Jadi dia pun coba minta tolong orang untuk bayar untuk dia. Nah, yang kesiannya uncle tuh tidak ada yang tolong. Macam dia coba pergi dari orang ini, tolong bayar, tidak ada yang tolong dia. Coba dia Oke. Kalau saya tak silap dia Mat Saleh kah? Saya tak pasti. Apa? Dia macam muka Mat Saleh lah. Macam kalau dia pun tidak akan tolong, apa lagi? Macam mana? Saya bilang. Saya berdoa dalam hati saya, Tuhan tolong saya. Tuhan, macam ni Tuhan. Saya sudah sampai hampir sejak ni, saya bilang. Saya coba tengok orang, ramai orang, penuh. Saya tengok sampai saya tengok jauh-jauh kan, mana yang macam mungkin agak friendly muka dia. Terus mungkin lebih muda, lebih youth begitu kan. Terus dalam hati saya bilang, kenapa kau tengok yang jauh-jauh? Tengok yang dekat-dekat lah. Tengok depan kau lah. Macam begitu. Saya rasa itu Roh Kudus lah, begitu saya. Saya tengok depan. Ada seorang perempuan nih. Dia tengok saya. Jadi, dia tidak, dia macam dia macam begitu. Mungkin saya jumpa dengan dia lah macam begitu. Jadi saya pergi dengan dia, saya bilang, maaf kak, saya perlu bayar, gunakan debit untuk bayar IC saya, RM20. Kakak boleh tolong bayar, ini cash RM50, saya bilang, saya bagi dengan dia lah. Dia tengok saya. Sebelum dia cakap macam yes atau no kan, dia cakap begini dengan saya. Macam saya pernah nampak. Artis. Terus saya bilang, pernah nampak. Di mana kamu nampak saya? Saya bilang lah. Saya ingatkan dia cakap, saya nampak dari podcast. Itu saya punya pemikiran. Terus dia bilang, kamu abang Kristi kah? Dia bilang. Nah, Kristi itu adik saya. Dengan iya saya abang Kristi. Nah, dia bilang, Kristi itu saya punya classmate. Syukur, haleluya. Classmate masa di Labuan dulu. Haleluya. Jadi terus saya macam ada confidence sedikit. Confident terus tuh macam, bro, wanita ini pun orang Sabak. Lagi lah senang kita bercakap. Ya. Terus kena Kristi. Boleh kamu tolong saya untuk bayar semuanya? Oke, dia bilang. Jadi dia berdiri, dia pergi, dia gunakan dia lah untuk bayar saya punya. Terus tuh selepas tuh dia pergi duduk dan saya settle lah. Saya ingatkan saya perlu tunggu mungkin sampai esok atau beberapa hari untuk proses dapatkan IC baru. Dia bilang, tunggu 30 menit, kau boleh ambil sudah. Kiranya saya terus boleh dapat hari itulah. Settle itu, saya sempatlah pergi jumpa dengan dia balik. Terus saya sempat macam buat video dengan dia. Jadi supaya saya akan send itu video dengan adik saya lah. So bila saya reconfirm balik dengan adik saya, adik saya bilang, saya bilang, classmate di Labuan. Jadi betul lah. Jadi dorang kenal begitu. Kawan baik juga sebenarnya. Jadi akhirnya jumpa di situ. Saya rasa kenapa dia macam saya pernah nampak kamu. Mungkin sebab adik saya kan kadang-kadang dia buat video juga. Video-video di Instagram atau Facebook begitu. Atau gambar-gambar keluarga kan. Mungkin dia nampak lah, mungkin saya di sana gitu. Luar biasa. Bukan di 5/2 lah. Harap-harap lah lain kali lah. Ambil gambar dengan dia, and then beratur lagi balik di counter yang lain. Selepas 30 menit saya dapat IC saya. IC baru, guys. Oke, selesai itu bro, terus saya pergi bank. Hari yang sama. Pergi bank. Sempat juga kau. Nah di bank ini pun saya beratur juga.
Wah. Beratur juga, berdiri juga panjang-panjang. Wah. Ya. So, apa yang kamu kali hari itu adalah bagus kamu letak Roma 12 ayat 12. Yang berbunyi apa? Sabar. Saya lupa ayat dia sebenarnya, tapi bertekun dalam doa apa? Kesabaran, semua tuh. Bertekun dalam doa lah. Bertekun dalam doa tuh. Kesabaran tuh kesabaran tuh sebab kamu baris, Bah. Iya. Memang dari awalnya saya memang berbaris, bro. Jadi berbaris, menunggu, sabar. Wah, lapar kesiannya. Bro. Oh, nasib baik saya sempat makan loh sebelum itu. Oh iya kah? Tidak. Saya makan ban saja, bro. Alamak. Tapi gara-gara saya ada goal tuh kan. Goal untuk mendapatkan IC baru, card bank baru. Saya lupa semua tuh, lapar, bro. Lupa semua. Ya. Kamu tahu tujuan kamu ya. Ini point dia, tujuan. Tujuan. Yes. Yeah. Pendekkan cerita. Yes. Selepas saya tidak tahu berapa lama saya menunggu, akhirnya giliran saya dan saya dapat saya punya card bank baru lah. Ya. Card bank baru, IC baru, card bank baru. Dengan bangganya saya tuh. Bank lain cover kah? Lain cover kah? Dia lebih fresh, bro. Dia macam ada kilat-kilat tuh. Fresh. Jadi dengan bangganya saya pergi card bank saya, pergi ATM. Titit. Dengan mengeluarkan duit dan pedakan ATM baru. Wish, duit pun bawa baru. Nah, bro, macam sudah selesai kan? Yeah. Dia punya masalah? Ya. Belum selesai, bro. Haleluya. Tadi masalah card bank awal-awal. Okay. Kemudian IC. Yang ketiga nih, datang notification daripada handphone saya. SIM card saya di-terminate. Oke guys, kita akan berjumpa dengan episode seterusnya. Nah, SIM card ini, bro, dari zaman saya student lagi, bro. Ini IC. Teto sudah 9 tahun, 10 tahun. Oh iya, agak patutlah kau tukar nombor. Okey. Oh, ya. Ya. Saya punya SIM card kena terminate. Wah. Dia macam dia rasa sedih dah. Dia sedih. Dia ketawakan. Sebab dia terjadi hari yang sama. Hari yang sama. Macam minggu di hari yang baru. Di tahun yang baru. Wow. So, pendekkan cerita, bro. Keesokan harinya, saya terus pergi SIM center saya tuh lah. Oh. Kombi apa? Boleh beritahu sini? Tidak. Janganlah kan. Nanti ada huruf. orang tahu saja. Adalah saja. Oke, saya pergi yang saya punya original SIM card saya nih. Oh, kau prepaid? Ya, prepaid. Prepaid. Ya. Sekarang prepaid juga. Sekarang postpaid. Wih. Tapi jangan dulu ke arah sana, bro. Kita pergi yang sini dulu. Oke, arah situ. Oke. Saya pergi yang original SIM card saya nih. Oke. Masa saya pergi sana, bang, boleh tolong bang, saya punya SIM card terminate begini. Oh, ini perlu pergi center baru boleh settle. Nah, masalah saya dengan berada abang-abang nih yang di center SIM card saya nih. Mereka ini macam layan tidak layan, Mbak, customer. Oh. Mereka macam main handphone. Terus kalau bercakap pun tidak tengok di mata. Mereka macam tengok handphone macam tidak ada customer service lah. Yes. Boleh bagi 1 bintang lah. Saya punya istri, terus dia pergi cek di Google review tuh. Pergi cek tuh kedai. Bro. 1 star aja, bro, review di Google. Oh ya. Semua orang pergi review yang mereka tidak melayani customer, mereka tidak bagus communicate, mereka punya attitude tidak bagus. Bos, kalau ada nampak orang ni kasih pecat ya. Yang mau tahu itu apa nanti di DM. Nah, kebetulan istri saya punya SIM card dia. Yeah. Di sebelah kedai itu. Ini lain lagi jenamala. Oke. Kita pergi sebelah aja lah, macam begitu. Oh. So, oke lah, bagus lah. Kita pergi sebelah. Jadi kita ada kiranya company atau brand yang sama lah, kira begitu. Jadi
senang lah nanti dia punya Iya, pembayaran pengurusan Iya. semua. So pergi sana, oh bro sangat friendly bro, sangat friendly, dia punya pekerja semua, tidak kira laki atau perempuan kan, semua friendly. Dan akhirnya saya Beli di situ. buat card baru sana, Oh. buat number baru sana, dengan SIM card baru, dengan Yes. ya brand yang baru gitu. Message-nya di sini guys. Dimana kalau kamu sebagai pekerja seorang yang pemalas, hasilnya tiada. Begitu. Kalau kamu rajin, kamu berfriendly macam tu, tengok dia sendiri yang macam wush, walaupun dia tidak ada macam kau tidak Saya ada masih niat. sayang nomor lama saya bro. Nah, kamu sayang kan? Lepas tu kamu macam tidak biasa dengan company lain kan? So, disebabkan dia punya layanan tu Dia punya pekerja tuh sampai sekarang diingat. Tengok. Kepada anda luar sana, kalau kamu bekerja di customer service Yes. mesti ada attitude yang bagus. Yes, betul. Saya rasa semua kerja lah, saya rasa. Ya, semua kerja. Semua kerja. Jangan kamu macam malas-malas layan orang ataupun kamu ni dah rasa kamu ni tinggi, lepas tu kamu siapa? Humble. Be humble, guys. Ya, communication skill tuh penting. Yes, Ya, betul. Yes. So, itu yang membuatkan saya terus macam mau dengan mereka. So, mereka cepat tangkap saya. Yeah. Mereka tangkap saya punya attention tuh. Yeah. Saya perlukan ini. Oke. Ini bro. Wah, jadi senang dia punya pengurusan. Yeah. So, akhirnya saya dapat SIM baru, nomor baru. Puji Tuhan. Haleluya. Tahun baru, Yes. IC baru, Okay. card bank baru, SIM card baru. Tapi istri yang sama. Hai. Itu tidak boleh baru-baru.